Сыктывкарын воссис Коми епархиялы сиӧм научнӧй конференция. Сійӧс сиисны Коми муын медводдза епархия восьтӧмсянь 640 во тырӧмлы. 1383-ӧд воын Коми ӧтувтчис Москваса государствокӧд, а вежась Кепан пыртіс татчӧс войтырӧс Кристос эскӧмӧ. Дасьтіс коми анбур, лӧсьӧдіс медводдза вичкояс. Произошла цивилизационная революция из-за христианизации. Та бӧрын коми войтыр ёна сӧвмис, бергӧдчис Европаса цивилизациялань. Бӧрас наысь петісны учёнӧй, кывбур тэчысь, серпасалысь, вежа айяс. Коми сувтіс ӧти тшупӧдӧ роч, немеч, испанеч да мукӧд войтыркӧд. И та ыджыд пайсӧ пуктіс вежась Кепан. 19-ӧд нэмыс вичколӧм вӧлі зарни кадӧн. Буретш сэки босьтчисны кыпӧдны изйысь крамъяс. Нэм помӧдзыс Комиын стрӧитісны 100-ысь унджык вичко, но революция бӧрын ставсӧ кисьтісны. Сӧмын 90-ӧд воясӧ Ен керкаяс бӧр босьтчисны ловзьӧдны. 95-ӧд воын лӧсьӧдісны Сыктывкарса епархия. 30 воӧн кыпӧдісны да дзоньталісны матӧ 250 вичко да 30 часовня. Тут, конечно, главная роль принадлежит нашему миссионеру. Ыджыд пай та уджас пуктіс владыка Питирим. 95-ӧд восянь сійӧ зілис ловзьӧдны вичкояс. Ӧні миян эмӧсь велӧдчан шӧринъяс, ми топыда зілям том войтыр да патриотическӧй котыръяскӧд. Уджыс кыпӧдчис вылыс тшупӧдӧ. Епархия ёртасьӧ общественнӧй котыр ветеранъяслӧн ӧтмунӧмкӧд. Вежа айяс весиг ёна гижӧны ӧтуввезйын, медым лоны йӧз дорӧ матынджык.